BATIBAT. Tinapalabas, binekkel ni Burso ni Saro, ngam pinalek ni Ina Petra, iso na ibatan na metlaeng ni Saro. Naikan nga ro diti gundawaya nang ilayat itikas asa abuneng ni Saro, ngam nas daw daytoy gaputa dinamet may disot ilayat na naganawa ni Petra. Iti panagsarita da Petra ken Ina Buana, binabalaw tinaud-udi ni Petra gaputa saan meten nga agsusurot ti bagbagana, saan amawatan ni Ina Buana no asino kada Saro ken Bursyo ti ayunan na. Simken ti kinagamrod ni baket Petra iti gameng, ket dita pinalpaliw na ni Saro agingga adina nasiputan ti tinurong daytoy. Iti may sarabi agsarsarita da Ina Buana ken anib iti kalat ang nagpakita ni Bursyo. Itagagayem at tuyin tituloy tinobela tayo na pauluan. BATIBAT. Anya, kaya't mo tasikat ti isarod no kabagkalan, bakit Buana? Ha? Anya ti kinunam! Ulitam man! Ulitam ti imbagam! Apong, bayan yon. Tinagkabaanan, Bursyo! Ipatam niya Apong Buana, Tata Bursyo! Tata Bursyo! Ipatam niya Apong Buana! Sakti sangwam, Tata Bursyo! Sakti sangwam! Kita am ti aday ti tangad ko! Anya ti... Di mo isarang kanyak dayto! Saan? Aday wala! Apong... Jaman akbara! Nasakit ti karabukog ka! Oray lakas la! Himalay dagiti kukuna! Iti panagbakol na kadiyak! Apong... Napanaknakantan. Ni Tata Bursyo ti maysa ka dagiti agpatpatay. Wan! Talaga ni Bursyo ti maysa ka dagiti agpatpatay. Babaan ti panagbakal. Napanagnakan tanday ta. Gapo iti naramid na kanyak. Wen Apong, nadiskubretan aka kontrada ti bunga ti datdatlag akayo. Ngayon pabalon iti kanyak ni Prinsesa Jesusa. Iso apang nga asiyo. An nadan nyo dayjay. Amangan no maiwagat yo. At dalang dito'y supot, dito'y sikat ko. Adamat singdan na Apong. Yukuryo langan di tatangid yo. Tapno iso ti agbali na kalasag yo. Kontra iti dakas. Sige. Kasta ti aramidak. Barok. Nasayaat! Taadda kayo aminan dito'y kuweba at teritoryo tayo. Da kayo nga ulag! Maragsaka na ka makakita kada kayo? Denggan nyo ti amin nga ibaga. Amo, makapagkikinaawatan tayo. Oh, nakariing kagaya man, Lucifera. Ang tignay tayon, sumalog tayo ijay patad. Ngamsakbay na, dungag kayo kanya. Oh, aguloy magkayo. Denggan nyo ti ibaga. Sumagmamanulaang ti makaamam mo kanyak ijay patat. Iso analakalaang maiwayat tayo ti plano kadagiti tao. Ibagan ti plano, Victoria!
agpamarangang anaimbag ataw. Agulimag kayo! Adupay ti ibaga. Agulimag kayo! Katdang ganda! Apong buwana. Saan ko pa ilang nga mo no sa dino ti ayan ni tatang? Kat, kasano da itan? Ngam, awan dadanagak. Anya? Agparparik na kanya kung awan dakas ang napasamak kan kwa na. Ngata? Wen apong. Kasta ti agparparik na kanya. Oh, apay, apo. Ni Victoria. Kasla iso ti kalat ang nakita kalimabas. Anya? Apag darik matipan nakakita kan kwa na. Iso. Ni Victoria dyan nakita apong buwana. Ah, Ni apong Petra. adda di tao nagtibalayo. Iso ti binilin ko amang isagana iti kanon tayo. Inakitaan apong. Amangan no awan matandita. Ah, Jakmat mawatan ni anib no daduma. Ado, dagiti makita na ajak makita. Saan kanto nga agbabawi iti isusurot mo kanya? Bakit Petra? Nakapimpintas ka, Victoria. O ba, kasta akmay. Agbalin ka akas kanya ti kapintas? No mamimpinsan ti panamatim kanya. Abay so? When? Sa anak na agululbod. Adapan nakabalin ko. Agbalin ka akas kanyak ti kinaugin. No isa patam at talikodam ti amin a kinasayaan. When no kinaimbag itibiyag mo. No, italek mo kanya ti kararuam. Anya? Kasano na ita? Nagrigat kalakat ang makaaw-awatan si kaabakat. Lawagam nga main, tapno maawata. Talikodam tinamulagatam. Wenno ti pinatim aman nakabalin iti unos ti panagbiag mo. Ilunod mon, katsaklangan ti patsyam. Anya? Ulitek, agbalin ka akas kanya. Iti kanito nga aramidam ti imbaga. Sige, ngam kasano? Anya ti aramidag, tapno mamimpinsan. Asikalaangan, ti ibilang ko, nga apo. Tabaawam ti damo a binigbig mo nga apo. Katsyakon ti isukat mo dita puso kan panunot mo. Alan, tabaawam ti sigod nga apom. Katsyakon ti isukat mo. Surutan da! Mapantayo iti ayan ti ado at tao! Nabayagan day di naudi nga isasalog ko dito ilay. Kaya't ko asarakan dagiti kagayam ko. Idi ka ubingak. Ngam, amok asaan da amamatay. Asyak day toy. Nuyam amok ti bagik kadakwada ita. Isurom ti pagnaan. Mapantayo iti ayan dagiti sigod agagayam mo ako na. Mailasin dak nga ta. Ngam, saan da mamati asya. Tilangak ita, katagtawanak iti 20. Nupay, saan nga imubing ti boses ko? Amok, saan da mamati asya. Mapanta iti ayan dagiti ibagbagam agagayam mo. Pagbalinak mat ida nga agtutubo, wano ubing pay iti langada. Tapno mamati da ka. Anya?
da mamati. Na di maramid kadakwada ti inaramid ko kan. Katap no mamati da. Mapanta iti ayanda. Ikuyog ta amin dagiti taptao a naallokoy tayo. Asimurot dito'y patad. Aglilinya kayo, da kayo apada kalalaki. Linya tayo. Sige, linya. Adda niti sangwanan tayo ti prinsesa akalalapsatan. Denggan tayo ti bagana. Tayo. Ulimag. Imdangan nyo ti ibagak kada kayo. Kalpasan na, sumurot kayo kada kami, numayat kayo. Kukwa tayo ti lubong. Danggan nyo ti ibagak, tapno mamati kayo. Ulimag. Denggan niyo ti waragawag, ti prinsesa ani Victoria. Isu ni prinsesa Victoria, ti prinsesa isip nga. Sikan ti mangidaulo kadakwada, Borsyo. Iturong mo ida ijabantay. Iti kapuskulan, dagiti dudoo ganan, akay kayo. Di ka madanagan, natulnugitan dagito'y simurot a lalaki. Awan ti dida suruten nga ibagak kadakwada. Gapo tanapamaysan ti turong ti panunot ken ni matangda. Adda kayo aminan iti babaen ti bilag ko. Kat sika ti leader da, Borsyo. Ala, agpabantay kayon. Magbabantay tayo. Kakada, surutan da. Surot tayo. Surutan da. Surutan tayo. Pagpadaya tayo, amen. Sige! Agpadaya kayo! Dadaulan nyo ti kabakiran nga apon dagiti kabusor tayo! Dagi jaydan sang kamaysadan asimurot ka ni Borsyo. Makigtuto amin a makakita iti pagbanagan ti ibagbagada a birhen a kabakiran. Bituan. Apay ngay. Manang mamerta, nakaskas daaw. Ininot ang naakasan ti simbaan. Nakaskas daaw. Saan na nagsubli dagiti napan kadagiti babalay da. Tapno mangala iti abastoda. Kat saan matan ang nakauray dagiti kakabagyanda. Pimanaw damatan dito'y simbaan. Sumagmamanulangan tinabati ditoy. Didan sapay kat nadidigran kadagiti nagsasaruno anasarakan dagiti pannakabagiti lintag abang kay. Gagangay laangan kadakwada ti mapaspasamak. Apay nga ta. Anyat napasamak kadagiti tao. Kitaom dagiti aktorong ditoy. Ha? Agkakapintas a babay. Akoray ka. Kasla ni Amamuyo ida, manang. Karo pro pati kinaubingak
at tagabantay ti maysa. Ngam sa balilakit di dayta. Imposible asaan abi makat takas kanya. Anya ti masapulyo babalasang. Talaga gaya ba din akong mailasing? Gayam ko aba Mirta. Ha? Ay, siyak da ito. Ni Pipita, anabirgasan iti Petra. Iti pumakita ko. Anya? Ay ngam! Oh my God! Umadayo ka dita kasarsaritam! Aday bagakan ka! Di nagbuyodin Manang Maberta, di ka sumurot kan ko na. Oh my God, sumrektan dita simbaan. Batandak si ka, babae. Saan ka nga mam mo? Saan kayo nga agapura? Agsubli kay ito ijay, tapno padaanan nyo dagiti rumar. Alukuyan nyo amin a sumurot kada tayo. Dagiti rumar iti dayjay nagpanawan, asimbaan. Jaklain pagarop. Si kagayam at talaga daytan. Victoria! Siyak ti prinsesang apagrukbaban nyo. Iso asaan dak abasta kasarita. Awan sarday ti panagumong yo iti tao. Amin amasabat yo. Iguyod yo asumurot kada kayo. Sige, sumurot kayo amin kanyak. Datayo ti agturay dito'y lubong. Kasta, agraragsak kayo. Kukwa tayo ti lubong. Aramidan tayo ti amin. Akayat tayo. Awa na talagan ni Kapsat Petra. Saanen ang nagsubli? Uray mat ni Borsyo. Saanen ang nagawit pa'y iti balayda? Pimanaw matan ti asawa na. Agraman dagiti anak da. Gapo tamabutang dan. Dandani awanan tinabate nga agnaed iti kabalit dyan. Ha! Ni Demol! Adan! Anib! Anib Barok! Adan ni Demol! Simbang putan ti pusam! Mabisin ka nga tanaya. Mabiit lang wan. Ikan ka iti kanam. Naapag iso ti sobrami anangal daw itay. Adda na bati nga ikan. Ited kun ka. Taiso ti kanam. Mabiit lang wan. Ha! Dara-dara ti dut-dut na. Ada sugat ti pusa. Ne, rumarmot lang. Ay di mol! Agsubli ka, tagasak ti sugat mo. Ay, surutag. Tagasak ti sugat na. Ha! Nagtaros iti ayan ti puon ti mula ni Saro at agumbaw. Neka, aggidagid matan iti puon ti tagumbaw. Ha! Saan pa'y anapnak? Kinaramutan na pa'y. Sa aggidagid manan.
Maawat akon. Adda pada na anabiyag, anang dangran kenkwana. Ket ag-agasan na tisugat na. Babaen ti tagumbaw. Laglakit ti tinakaangat. Wenno nakaranget ti pusa ni Aneb. Ay! Ay, Santissima! Ay! Ay! Adan ti ulag! Aday dan ti ulag! Malisyan nga ta ni inabuana ti uleg. Gagayem, ti uliwayan na dinggen dagiti mabilbilang langen na paset. Tinobela tayo na pauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ken itimet direksyon Jun Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!